Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah pokoknya cewek sama cewek, laki sama laki. Parah lu, Ing. Masa suka sama sesama jenis? Sesat lu ya? Maksud gue tidur nyawer. Ya, gue teblak dulu. Bilang dong. Yaudah yuk, istirahat. Wer, kesonoan lah. Burung lu nempel ke bol gue nih. Yelah, Uk. Kagak sengaja, Uk. Parah lu, Wer. Cimeng aja, no. Jangan nodain saya, Mang. Jangan. Saya masih suci, Mang. Wah. Ini bener kan, Li? Lah, bener, Mang. Udah berangkat. Lah, ntar dulu, Li. Gue masih belum percaya ini kalau lu pengen melet. Yelah, masa lu bisa? Gua gak bisa. Udah pokoknya, ayo kita ke Cirebon, ke tempat saudara lu, Mang. Ya udah deh, ayo. Tapi jangan macem-macem lu, Li, sama ilmu pelet. Macem-macem apa? Ntar bini gue lagi lu pelet. Mata lu bengkak. Kagak bakal mau gua kalau cewek bekas lu, Mang. Ya elah, cewek mah mau bekas kek, baru kek. Emang lubangnya sama, itu juga. Kecuali lubangnya ada di pundak tuh, baru dah gua heran. Yaudah, ayo ah, ngomong mulu lu. OTW. Gimana? Udah pada siap belum naik gunung? Peralatan udah gue siapin nih. Tenda, obat-obatan, panci, dandang, bakul, sama anuan itu. Apaan sih ya? Iya, langsung. Busut dah, segala dandang sama langsung dibawa. Anu aja sekalian kukusan nasi. Mang, kagak bisa siang-siangan apa, Mang? Masih dingin banget, Mang. Wah gini. Meng, mau pagi mau siang mah, kalau di gunung sama aja meded, dingin-dingin juga. Tapi ada yang anget, Meng. Wah, boleh tuh, Mang, yang anget-anget. Nih, sini, buruan nih. Katanya mau yang anget-anget lo. Gogah, itu mah anget kagak, yang ada pingsan gue seminggu. Itu juga kalau kagak dibangunin. Wah, doer mana ini, Ing? Lagi mandi dia. Iya, keburu ganti tahun kalau nungguin dia mandi mah. Belum berak, belum menghayal, belum nyanyi. Wer, buruan wer. Tar dulu, nanggung ini, udah di ujung. Apa gue bilang? Udah ya ngopi dulu biar melek mata. Ih, pada niat gak sih? Kalau enggak, bilang dari awal. Sabar, Bel, sabar. Wer, pokoknya kalau 5 menit lu belum kelar, pik gue tinggal udah ini. Buset, iya Ing. Ini udah kelar gua. Kagak mandi lagi dah gua. Lama banget lu lagian, kayak wadon. Udah siap semua berarti ya? Uk, lu bawa kamera, Uk, buat dokumentasi. Gue pemandu jalan sama Bella. Emang lu tahu, Ing, rutenya? Wer, klik-klik begini, gue sering mendaki gunung lewati lembah. Sungai mengalir indah ke samudra. Bersama teman berpetualang. Iyalah, ngapa jadi nyanyi Ninja Hatari lu? Udah pokoknya lu ikutin gue aja, Wer. Yaudah ya. Meng, lu buat tas ya, buat kita gelar tenda di sono. Buset, lu yang bener lah, Mang. Tas gede-gede banget, masa saya yang bawa ini? Yang ada ntar saya gelinding, Mang, kalau udah di atas. Udah tenang, ada dua di belakang lu. Tahu lu, Meng. Ingat, Meng, di sini yang muda lu doang. Jadi lu kudu hormat sama yang tuaan. Wah. Bentar lu deh, kok kayak ada bau-bau sih? Anu kali, bau kabel kebakar. Wah, ngaku lu, Wer. Cebok berapa gayung lu tadi? Au ah, lagian gue disuruh buru-buru aja. Ya udah sekenanya gue cebok. Parah lu, Mang. Udah, ceboknya ntar aja di sono, pakai daun gunung, Mang. Enak dingin. Udah ya, keburu kalah sama matahari kita. Ayo, sebelum kita berangkat, mari kita berdoa untuk keselamatan kita dari jalan sampai pulang. Semoga diberi kelancaran. Al-Fatihah. Ini, Mang, tempatnya. Yo, serem ya tempatnya. Ah, biasa aja. Assalamualaikum. Permisi. Iya, Nora. Nih ada belnya nih. Pencet nih. Buset, kata gua sarang tawon tanah kali. Waduh, pintunya kebuka sendiri, Bang. Ya ilah, Li. Udah apa jangan norak banget. Udah ya masuk. Bener-bener sakti ya. Ayo udah. Wah, ada apa keponakan? Bini lu udah sadar? Buset, kagak, Mang. Ini saya bawa teman saya. Katanya sih mau melet. Wah, gampang kalau melet mah. Iket aja lehernya di pohon sengon, ntar juga melet. Buset, Mang, emang di Cirebon bahasa pohon juga, Mang? Iya, sebenarnya dia mamang ipar, Li. Dia mah aslinya Bekasi. Berhubung agak laku di Bekasi, jadi pindah ke Cirebon. Pantes kenal pohon sengon. Ini saya manggilnya apa ya kira-kira? Mbah apa mamang juga? Wah, panggil aja saya Om. Mbah lah. Wah iya. Tong, lu mau meles apa emang? Perawan, janda, apa bini orang? Wah, perawan lah. Perawan kan, Li? Ingat, Li, kalau bini orang ada hukumnya, Li. Iya, gue tahu. Takut banget gue pelet bini lu. Saya mau melet perawan, Om. Mbah. Wah, tahu aja lu, yang seret-seret enak. Wah, ya udah, sebutkan nama lengkapnya dan tanggal lahirnya. Ya, saya kenal nama panggilannya doang, Mbah. Tanggal lahirnya juga kagak tahu. Tapi saya punya fotonya. Bisa kan? Wah, buancil itu mah. Coba mana fotonya? Nih, Mbah. Wah, dasar bocah cabul. Cewek lagi jemur pakaian, kena juga di foto. Wah, yaudah, gue cek dulu di kocok benggolo gua. Oke, siap. Siapa sih? Penasaran gua. Buset, itu mah gua kenal. Tahu aja lu yang pulang-pulang. Kalau Ika, gue juga doyan, Li. Ya, gue beliin positif nih. Buset. Waduh. Nah lu, tumben waduh. Biasanya tawa dulu sebelum ngomong, Mbah. Ada apa, Mbah, kira-kira? Ada yang tidak beres. Ing, bentar dulu, Ing. Gue mau kencing ini. Iyalah, tahan aja, Up. Dit lagi sampai pos 1. Kalau gue tahan jadi penyakit, Wer. Lu mau kalau gue sakit? Ntar kalau gue mati, gue medin lu ya. Buset, masih hidup aja. Udah serem, apalagi udah jadi medi lu, Up. Ya udah, Mang, kencing di celana aja, biar anget. Celana lu aja sini, gue kencingin, Meng. Udah jangan ribut. Ya udah, sambil nungguin kau kencing, kita istirahat dulu dah. Udah, cepetan, kita tungguin. Oke, siap. Tungguin ya. Tuh, Datu, numpang kencing ya. Numpang. Sialan itu manusia, kencing kagak permisi lagi. Abis dia rambut gua basah. Kagak tahu kali, rambut gua kagak boleh kena air. Dia udah numpang-numpang tadi. Lunya aja budak. Makanya punya kuping gedean dikit kayak gua. Belagu amat lu, mentang-mentang kuping lu gede. Udah ya, kita balas dendam sama itu manusia. Kagak senang gua dinodai pakai air kencing. Biasanya juga lu minum air kencing, wo. Wah. Itu kan dulu lagi masih kecil. Emang pernah kecil juga lu? Wah. Udah cepetan, ngomong mulu lu.